Şu anda Yeni Mahalle'de kombi bakımı ve petek temizliğindeyiz. Kopmak petek temizleme makinesiyle yüksek basınçlı petek temizliği gerçekleştiriyoruz. Şöyle size bağlantılarını göstermek istiyorum. Bakın, buradan bağlantıları yapıldı. Şuradan atık hortumuyla tuvalete verdik. Hep birlikte çıkan tortuyu görelim. Evet, şimdi gidere göndermiş olduğumuz tortuyu göstereceğim sizlere. Çok yüksek basınç geldiğinde gösteremeyeceğim ama en azından şimdi düşük basınçtayken görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi peteklerin içerisindeki bu tortu sistemin dolmasına, çalışmamasına sebep oluyor. Biz 2 senede bir petek temizliği yaptırmanızı öneriyoruz.